Abonjoro likuru asensemo ya Mashauri imeyo mu kibusongo ni gobona bagendete kurera asara enene eibanyora emambia lero gubwatikana n'umuriro nyara kugwatika na kusamba kiduka cyabo azi enzemeyo ligero roboti injira ekubwatia ya toberere igaiga Mashauri tingo nyara kwereza lakini mweka murote igavana ya itongwae utarati koru obisi korante otire gotaga igotorore ngokutore mnantu abakungwa abane n'ikisingo mada togwetetea ntomaitinga n'omuntu okorira yayiga gusirike maene n'estima muna bagoteba uchunguzi yakoru serikali yaito etokonye kero nekaga iga nanyora omuriro obwatete kire gento kyayire pipi bantu bakorera kero muntu agwonse kana atete gokonya kende lakini kene ngiyo twakonya nonye nsengoro kudarfini karuba ncha manyine dukagaiga akioneka no moichana tera senga cho twakarwesimi astwale nyomba kaisa chenge kitu kama saa 12 na karwesimi ngomnyaka gotrimba kama yen kikende kingi kyabe keba makanya no murire owasamba chiduka chonse koro kwa muzokera nabo na nyorango tuma mbikuru ese menyete naba murabwe chipikipiki na njitwaenda gochia naba buati kana babuati nabona chapaka na ikaga na nyoro maene nyumba yane yiyete sana ibintu nabo byarenge mevinge ibintu byoba 2 million yose nabo byai na bibinde bisokiriko chisiko gago